Manera mi a bisa kaba, awe ta opening di Antiana Collectie Bibliotheek i nos ta bai ontheel e nomber di e bibliotheek. Kevin? One, two. E biblioteka yama Diana M. Lebas. Diana Lebas, un gran, no solamente artista, pero tambe un, un dichteres, un señora ku un autor ku ta skibi, i mi ta kere ta na su lugá ku nos por duna Diana Lebas aki e honor di duna su nomber botá riba e biblioteka aki. Mi ta kere ku hopi hende konosé Diana Lebas, tambe den falta filmsnan ku el a hunga den. Peliculanan ke bento wende hopi remamba. Kedan goed gekozen. Nos ta kla gef men pa korta e lencha. Nos ta konta ku gef, nos ta konta di nuebe te sero. Si, pa un tiki spannend. Gef men ta kla? Si. Ok, dies, nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, unu, sero! Nos ta drenta. Bon bini na Biblioteka Diana M. Lebacs. Tremendo, tremendo. Bon tremendo iniciativa di FB naturalmente pa buta tur e bukinan ku hopi rato tabata wardá disponibel asina pueblo di Kòrsou por yega aki i sinta i siña sa mas di nan kultura i historia. Bon, nos tin nos biblioteka, promé bia den historia Kòrsou su propio biblioteka kinan na Hulanda. Nos ta hasié pa bo, algu úniko, nos historia tin ku keda bibu, en to kas di Kòrsou a hasiel e posibel pa bo. Danki pa tur ku a sostené i kuminsamentu di mart bo por bin tur djabièrnè kinanan pa bo por eksplorá i pasa den e dokumentonan asina importante na e bukinan ku nos tin kinanan. Danki pa e sosten. Stimulá kultura di Kòrsou na Hulanda i ten'é bibu. Nos tin un kolekshon di buki di for di añanan ochenta. Ma diskulpa, mira ki kuarenta. Añanan kuarenta. Dus hopi di nos no ta nasé mes e tempu ei kaba. Aña kuarenta. For di e formashon di e islanan te kaminda nos ta. Pasobra tin un kolekshon grandi di bieu, pero tin un par nobo tambe ku a bien serka, ku ta woki. Pues aki rato nos ta bai abou y nos ta bai mira, mi tin cu bisa boso anto un soft opening si, pasobra ta 25 por ciento so nos a pone den bukinan. Ke men bo por imagina bo cu falta 75 por ciento mas pa nos por yena di buki. Dicon nos ta hacié? Mi ta haña ku Kas di Kòrsou mester ta e kas pa bai informashon. Hopi mayor ke informá nan yunan di unda bo ta bini, di unda bo lenga, e lenguahe papiament ta bini, ki ta bo kultura. Anto kinan bo por bai hasiel e kuminsamentu di mart nos ta habri pa públiko tur djabièrnè pa bo por bini pa esaki.